Современности, скульптор Народной академии. Николай Кондрашкин! Дунайскими болгарами дружим, работаем, переписываемся. Созданы десятки книг, переведены с болгарского на чувашский, на татарский языки. Не только проза, но и стихи. Очень плотно работаем. За последние годы добились очень таких хороших результатов. Обмен культурными проектами. 3 раза я там бывал на Болгариаде. Болгариада – это научно-культурный форум болгарского этноса. Более 30 зрителей, 30 стран приезжали в 13-14 году. Вот. В этом году я бывал, меньше было, правда. В этом году я поехал с целью установить памятник Микулаю Ильбек, заодно побывал и на форуме Болгариады, сделал доклад. Так что мы все здесь сидящие знаем, что есть проблемы по установке памятника Микулаю Ильбек, которые поддержали. Это международный проект. Там более 80 писателей устанавливают, более писателей, виднейших писателей, поэтов всего мира, которые пишут на кириллице. Там 6 памятников уже российские стоят, в том числе Пушкин, Достоевский, Есенин, еще кто-то, потому что они уже работали, они сделали свое дело, а мы, чуваши, еще пока до кульминации не дошли. Памятник мы создали, утвердили, прислали деньги болгары сами, 2000 евро хватило, осталось даже туда съездить на билет, отлили в бронзе, отправили. 22-го открытие памятника, но Министерство культуры до сих пор согласия не дало еще. Потому что срок истекает, я вынужден был уже ехать, но в ожидании, что они будут участвовать тоже, потому что болгары ждут, там и министры, и прочее, все это настолько почетно встречают они, настолько достойно, я не знаю, но руководство не услышало. Это обидно, просто не знаю, как с этим быть, ну, как-то жить надо. Они ждут больше чувашских представителей, поэтому ждут почетных гостей от братской республики Чувашия. Кундай прокуратур Сюльде, это чеканка, была чеканка, но потом я ее вылепил, это лепная форма, рельеф, серебряные кони. Почему серебряные? Потому что волжские болгары – серебряный народ болгарского этноса. Котрат свой серебряный народ привел сюда, на Волгу, создал государство Волжскую Болгарию. Поэтому, поэтому серебряные кони. Эта работа удостоилась в 1975 году на молодежной выставке диплома лауреата. Побывала в Ульяновске, потом в Москве, диплом первой степени. А чуть пониже видим мы самого Катрага. Это образ Катрага на этой книжке. Ну, книжка появилась специально с целью, чтобы популяризировать этот проект, потому что слова, просто слова видно мало, чтобы довести до публики, до зрителя Нужно еще кое-что показать. Образ создан, правда, мои коллеги говорят, Николай себя вылепил, но каждый художник лепит себя, себе подобного. Так что в этом ничего зазорного нет. И потом мой псевдоним тоже Катрак. Термин кондор – это кодор, это квадрат, это греческое слово. Моя фамилия исходит отсюда, Кондрашкин. Так что все логично. Здесь мы видим отца Катрага, это Кубрат, великий Кубрат. Это первый основоположник, создатель первого болгарского государства в Великой Болгарии. 1300 лет тому назад, в Фанагории. С помощью Цыпленкова мы там побывали, Володя Болгарский идею подал, установили памятный рельеф. Этот знак уже стал таким популярным, что знает весь мир его. Так что вот здесь мы видим открытие этого знака. Здесь Олег Михайлович стоит, Володя Болгарский, я, наш дорогой товарищ Дадюков. Он остается до сих пор таким же катализатором наших творческих проектов, наших идей. Молодец. Так что мы принимаем всех. Если эта идея кому-то нравится, пожалуйста, примыкайте, звоните. Есть телефоны. Я раздал. Николай Иванович скажет три слова, потому что он давно, честно говоря, он является да, тем толчком, который на меня подействовал. Как он говорит, Николай Григорьевич, ну, талантом Бог тебя не обидел, так что давай, давай свои проекты, я, говорит, буду выталкивать. Мы 10 лет это толкаем, но пока еще... Пробивной силой он может не только там вылепить, но и пробить, довести, доставить, поставить, установить связи и так далее, так далее, так далее. В общем-то, он полмира уже, наверное, заставил своими скульптурными композициями. Это да. Через телеэкран, это да. Скульптуре художник каласӑмӑр, художник кӑна тата кӗнекесем те кӑларать. Пирӗн пӑлхар культурине, пӑлхар историне халӑх паян пулччен те чунпа туйса илсе ҫитеймен-ха. Ҫавӑнпа та пирӗн халӑхӑмӑра, чӑвашсене кашни кун эпир пӑлхар пулнӑ, эпир огур пулнӑ, эпир хунсем пулнӑ тесе каласа, шаккаса, шаккаса, шаккасах тӑнӑ. Эпир кутигур пулнӑ. Мӗншӗн тесен вӗсем пур, а вӗсем пурте пӗр халӑх, пурте пӗр пирӗн. Ну да, агуры, кутигуры, оногуры. Пирӗн эрӑчченхи пӗрремӗш ҫуллӑхран тытӑнса монгол тутарсем киличчен примерно 2000 ҫул таран Евразия ҫӗрӗсенче хуҫа пулса пурӑннӑ, ҫавна никам та курман. Пирӗн историне пурте туртса илеҫҫӗ, эпир, эпир тесе пурте турткалаҫҫӗ, унта монголсенчен пуҫласа венгрсем таран, а хамӑр ҫавна курмасӑр. Ну, литература тӗлӗшӗнчен унта ӗнтӗ хӑй вӑл тепӗр япала, ҫав халӑх патне ҫитерме тӑрӑшни тата чӑвашпала ытти халӑхсем хушшинче туслӑхсем пирки кунта Болгари кӑна мар, тата ытти япаласем пур унта. Казахстанда унта виҫӗ ҫул пӗлтӗр хампа унта унта астӑваҫҫӗ, халь те каласа тӑраҫҫӗ, каласа пулчӗ унта Туркестанда. Халь Туркестан вӗсен унта Кӑнтӑр Казахстан облаҫӗн тӗп хули пулса тӑрать тата. Хулана унта куҫараҫҫӗ Чимкентра. Унпа унта ҫыхӑнусем йӗркеленсе тӑраҫҫӗ. Иртнӗ кӑна-ха унта Туркестанда тухса тӑракан Туркологи журналтан мана унта редколлеги членне кӗрсе пӗр ҫыхӑнусем пур. Кайса килсе тӑратпӑр, кашни ҫулталӑкра пӗрре ҫавӑнта ҫитереҫҫӗ. Кӗнеке тухмалла тата Казахстанда. Ну, вӑл япаласем пур япаласем. Вот. Кунта пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫак пӑлхарсемпе чӑвашсене ҫывӑхлатас тӗлӗшпе Коля тунӑ ӗҫсене. Калер Венгрсемпе ҫыхӑнусем тачӑрах сӗпӗрӗн вӗсемпе ӗнтӗ кайса килсе ҫӳреттӗмӗр, кайран вӗсем арканса кайрӗҫ. Ытти халӑхсемпе халӗ Турципе ҫывӑхланса кайнӑччӗ, Китайпа ҫыхӑнусем йӗркеленсе пыраҫҫӗ. Вот пӑлхарсем, пӑлхарсем тесе пурӑнатпӑр, ӗмӗртен те ҫавӑнта тачӑ ҫыхӑну пулса пырайман. Пӑч-пач килкелесе каятчӗҫ. Вот халь, халь пӑлхарсемпе ҫыхӑну йӗркеленсе кайрӗ, вӑл ҫыхӑнусене йӗркелекенни вот Николай Кондрашкин шӑпах. Анчах та темшӗн пирӗн вот влаҫ хӑрать пӑлхарсенчен. Ну, вӗсем Евросоюза кӗреҫҫӗ тата ытти темскер унта хӑйсене вӑл. Ҫавӑнпа ку мӗн енчен те влаҫ кодана кӗрсе тӑрать пулсассӑн тытмалла та кунта общественная организация явӑҫтарса конгресс урлӑ, мен урлӑ унта проект сӳтӗркаймалла. Ну вот Николай Кондрашкин тунӑ ӗҫӗсене хисеплесе кунта ваттисем канаш ӗҫӗпеле ӑна валли металл хатӗрлесе хунӑ. Медаль кӑна за заслуги международной культурной деятельности по духовному сближению России и Болгарии. Вӑл медаль вӑл Иван Аксаков дипломат ячӗпеле. Медаль за, медаль за труд из одного металла льют. Раҫҫей шайӗнчи медаль, ҫавӑнпа унта Раҫҫей Вот хорошо, За признание, спасибо за понимание прежде всего, потому что самый важный фактор для каждого человека – это понимание. Потому что не хлебом един человек. Человеку нужно понимание, это духовная пища. Когда человек понимает, и силы прибавляются, и больше энергии, и больше любви, и все остальное, и все блага. Так, вручаю, пользуясь моментом, такую же медаль нашему другу, господину Олегу Цыпленкову. Потому что это уже полгода назад было принято, раньше меня. Так что решение принято, но никак мы не подобрали удобный момент. Так что, Олег Михайлович, давайте, склоняйте голову. Так что. Так. Кавалеры. Обязательно. Как же. Вот, книга, потому что презентация книги. Для истории надо повторить. Медаль надо брать. Я вот так медаль. Ҫав тӑвӑрҫӑр тӑхӑрмӗш ҫулта пӗрремӗш ҫул эпир карӑмӑр хамӑрӑн асаттесем несӗлӗсемпе кайса унтан вӑй илме тесе ӗнтӗ шутламан та 29 ҫул хут ҫамрӑк карам каятпӑр тесе. Вӑтӑр 29 ҫул хушшинче 30 хут карӑмӑр чун ҫӳрерӗ. Малтан Пӑлхара кӑна кайса килеттӗмӗрччӗ автобуспа ун ҫине. Пирӗн комсомол лайӑхчӗ, спутникӗн автобусӗ чӑнах та тӑватӑп. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫак ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ сарӑлса пычӗ, маршручӗ те шалалла та, айккине те сарӑлса пычӗ вӑл. Шалалла ӗнтӗ вӑл пуянланса пычӗ, хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗ йӑла-йӗркесем ҫуралса пычӗҫ йӗри-тавра. Чӑваш чӗлхинче ҫӗнӗ сӑмахсем те ҫуралчӗҫ. Сӑмахран, чун-чӗре сӑмах, ҫӗнӗ сӑмах ҫуралчӗ. Чунташ ҫӗнӗ сӑмах ҫуралчӗ. Эпир нумай шырарӑмӑр, мӗнле сӑмах патнерех пыратчӗ тесе ниепле тупаймарӑмӑр. Темле, темле пуян чӑваш чӗлхинче те. Тен, савӑнрӑмӑр вара ҫӗнӗ сӑмах та пирӗн ҫуралчӗ. Чун-чӗре, ҫавӑн пек паломничество сӑмаха куҫартӑмӑр. Чунташ, кам хутшӑнать вӑл паломник е мусульмансем. Вот вара ҫынта пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн туйса илтӗмӗр, чӑнах та вӑй-хӑват параҫ ҫӳлтисем. Кӗтеҫҫӗ вӗсем. Вот вара кайса курнипе кӑна мар, хамӑр хыҫҫӑн йӗрте хӑвармалла пуль тесе ҫавӑн пек пӗрремӗш юпа эпир ӗнтӗ Федор Мадуров тӑрӑшнипе 1994 ҫулта Сӑварта лартрӑмӑр. Хальхи кадастра ирхине тӑваттӑра вӑранса кайнӑ, ҫӗр каҫнӑ, такам чутлать. Ялӗсем пӗтнӗ ялсем куҫӗнчи хӗрарӑмсем. Пӑхап та Хветӗртен чупать юман юпа. Мана каҫар санпа тет калаҫмарӑм те ирӗк парать та тетӗп юпалла ирӗк парап. Кӑштан тупрӑха юхӑн тетӗп те карӑм тет, укҫа патӑм тет, мана хуҫи парса. Вот ҫав пек пуҫланса карӗ. Кайран эпир ҫавӑнтах тепӗр юпа лартрӑмӑр, ун ҫине ҫӑмӑрлӑччӗ. Эпир вара пӗр 4-5 километр йӑтса утрӑмӑр. Унӑн пӗлтерӗшне кайран туса илтӗм эпӗ темиҫе нумай ҫул хушши тепӗр сӑвара ҫавӑнса килтӗмӗр те вӑл вӑхӑтра тутарсем унта музей туса хунӑ. Музейре пӗр тутар хӗрарӑмӗ ӗнтӗ ӗҫлет. Вӑл тем пек хуҫаланать. Хуҫаланать. Вӑл тем пек ӗнтӗ пире чӑвашсене... Ку золотой ключра уже музей туса лартса, нет? Поселокӗнче мар? Вот вӑл тем пек пире чӑвашсене унта пыртарасшӑн мар. Эсир сӑварсан тет, кунти халӑх тет, коренной халӑх тет, а кунта ун пек кун пек. Но ҫав калать, а вот ведь все-таки чӑвашсем тет ӗмӗр авалах пурӑннӑ иккен тет. Сирӗн унта тет тахҫан ӗмӗртен авалтанпах тет киремет пур тет, юпасем лараҫҫӗ тет. Кӑҫан туса янӑ никам та пӗлмест тет. Вара шалу мар эпир лартма тесе чӑнах та ҫав теп. Вот ҫав пек хӑйне евӗрлӗ вот халапсем те, легендӑсем те ҫуралса пыраҫҫӗ ҫав Гердар. Вот вара ҫав пӗлтерӗшне туса илтӗм, хӑвармалла иккен. Мӗн те пулсан. Ҫак вырӑнта тахҫан авал ҫынсем пулсан пӗлччӗр, кунта чӑвашсем. Пулнисем вара унтанпа эпир нумай ҫӗрте лартрӑмӑр. Елчӗк хулинче те ӑшшинче те, Пӳлерте те Валем хуҫа ҫӑлкуҫӗ патӗнче ӑна пурте йышӑнчӗҫ ӗнтӗ. Муром хулашӗнче те рай астӑватӑн лартнӑччӗ. Кайран Силпи ялӗнче питӗ сӑваплӑ ӗҫ пулчӗ. Силпи ялне килтӗмӗр, Силпи ялӗ вырӑнне ним те паллӑ те ҫуккӑ. Малтан урамсем пулнине ҫак тӑпсакай тӗлӗнче ямсем тӑрса унта пӗлтеренсе ӳсеҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа кӑна пӗлме пулать, кунта ял урамӗ пулнӑ. Вара унта юпа лартрӑмӑр эпир Силпи тесе. Тата Нарспи сетне тата ялти ҫӳренӗ ҫӑлкуҫсене аран-аран шыраса тупса ӗҫ курӑксем хушшинчеччӗ. Ҫавӑнта икӗ ҫӑлкуҫа пураласа хӑвартӑмӑр, пурасӑм лартса хӑвартӑмӑр. Вот пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн Алтайра та юпа лартрӑмӑр, кайран Дагестанра. Ну, Дагестанра эпир ӗнтӗ шырарӑмӑр Сӑвар хулине. Эпир ӗҫе пурте пӗлетпӗр, эпир кунта куҫса килнӗ Кавказран. Ҫавӑнпа та Дагестана пӗрремӗш хут эпир карӑмӑр икӗ автобуспа, татах тӗлӗнмелле енчен те ҫӳлтен пулӑшса пыма пулсан каймастӑмӑр та пуль. Икӗ автобус, автобус ыйтусене ҫурҫӗр иртсе ҫур 12 ҫурра ҫӗрле татса патӑм та ирхине пилӗкре тухса карӑмӑр. 12 ҫурра татса патӑм автобус ыйтне. Пулмасть, хам ҫавӑтрах иккӗленместӗп, темле мун парса тӑрать, пурпӗрех каятпӑр, пурпӗрех каятпӑр карӑмӑр. Дагестанра икӗ хут пулсан та икӗ юпа лартрӑмӑр, эпир сӑвар вырӑнне тупаймарӑмӑр. Сементер пур, Варачан пур, ыттисем пурте пур. А вот сӑвар ҫуккӑ та ҫук, ҫуккӑ та ҫук. Азербайджанра шырама пуҫларӑмӑр. Николаев кӑларнӑ кӗнекере пӑхап, унта ҫырса хунӑ Сабир текен вырӑн пур. Азербайджанри юлташсем патне шӑнкӑлап, эп тепӗр ҫул Сирма та каппӑр. Унта сирӗн пирӗн ҫыхӑннӑ вырӑн пур, Сабир ятлӑ теп ҫавна каппӑр. Вӗсем юрать-мурать Олегпе килӗр терӗҫ. Азербайджан ҫитрӗм те мана калаҫ, Олег бей каҫар та ашшӗн. Вӑл Сабир вӗсен поэт пуль иккен. Азербайджан халӑх поэчӗ Сабир. Ҫав поэт ячӗпе ҫыхӑннӑ тунӑ, ят панӑ ҫав пӗчӗк хулана. Пирӗнпе ҫыхӑнман. Эп йӗрсе ярас пек тӑрап ӗнтӗ, ҫавӑн та ҫине ҫит-ха эсӗ. Хӑваласа кайнӑ. Унта мӗнле чикӗ урлӑ мӗн чухлӗ тухмалла, унта ҫӑмӑл мар вӑл. А вӗсем куртӗҫ те калаҫ, Олег Бедич пирӗн теҫ пӗр хула пур теҫ, Иранпа юнашарах. Биля Сувар ятлӑ теҫ. Пулма пултараймасть тет. Эп шырарӑм те, карта ҫинче ҫук. Карта ҫинче Панфилов пулнӑ иккен. Карта ҫинче вӑл Панфилов пулнӑ, ӑна нумай пулмасть кӑна каялла Утеги ятне таврӑннӑ. Панфилов Пушкин, Пушкин, Панфилов. Казахстанпа Китай чиккинче Панфилов пулнӑ тесе. Туда чикӗре вырнаҫнӑ. Вот Пушкин хула. Пушкин ключевсем курман. Вот вара ҫав Биля Сувар хула, юнашар пӗчӗк кӑна юханшыв, Болгар ятлӑ юханшыв. Кӑштан илсе килнӗ иккен эпир Сӑвара та, Пӑлхара та, Биляра та ҫавна илсе килнӗ. Как раз то, что надо. Вот вара ҫавӑнта Что искали, то и нашли. Ҫавӑнта эпир Алиев ячӗпе ҫыру янӑччӗ малтан пире ирӗк мӗн тесе. Вара хула варринче Гельдар Алиев палӑкӗнчен инҫе те мар, ну, Ленин палӑкӗ патӗнче каласан те пире ирӗк пачӗҫ, а теперь юпалаттӑмӑр. Татах ӗнтӗ пурте килеҫ, пӑхаҫҫӗ. Вот ҫак кайран ӗнтӗ болгарский чӑнах та Фанагори, Фанагори тет. Фанагорине каймалла. Те килӗшрӗм, Фанагорине каймалла. Паллах, унта ӗнтӗ эпир пӑлхарсем туса янӑ хула мар вӑл, паллах. Чылай маларах пулнӑ грексем. Анчах та вӑл пирӗн аслӑ ылтӑн Пӑлхар патшалӑхӗн тӗп хула пулнӑ тесе ӗнтӗ ҫырнӑ, калаҫҫӗ, верси пур. Ҫавӑнпа та хуть те кам та вӑл версине килӗшмесен те пирӗн чӑвашсен килӗшмелле унпа. Верси пур, пирӗн унпа усӑ курмалла. Ҫавӑнпа та эпир унта ак Николай турӗ, карӑмӑр, укҫи-тенкине болгарский пачӗ, эпир ҫавна ӗнтӗ лартрӑмӑр ҫав чул палӑка. Тепӗр ҫул вара, пӗлтӗр, пӗлтӗр вара контракт ҫуал, казахсем манпа та шӑнкалаҫҫӗ. Казахстанран шӑнкалаҫ кӑна мар, эпир мӗнре, Куруктайра, Олег бей теҫ, эсир теҫ, кӑҫта кӑна пулман теҫ, кӑҫта кӑна лартман теҫ, хӑвӑр пӑлхарсемпе, сӑварсемпе асӑнса. Мӗншӗн Казахстана пулман тесе пӗрре теҫ. Казахстана вырӑн тупаймарӑм хӑй, мӗнле вара ҫук теҫ. Сирӗн теҫ, кам йӗркеленӗ Аслӑ Пӑлхар патшалӑхне? Кубрат. А Кубрат варасем кӑҫта ҫуралнӑ теҫ. Каҫар, намӑс. А вот Туркестанпа юнашар вӑл ҫуралнӑ тет. Вот вара эпир ӗнтӗ ҫавӑнта Туркестанпа юнашар кайса эпир вырӑнне хӑйсем те пӗлмеҫҫӗ. Вара эпир Туркестанри университетра питӗ чаплӑ музей пур. Ҫав музейре ӗнтӗ пире ӑна йышӑнса илчӗҫ. Ҫавӑнпа ман шутпа меллӗрех те пулчӗ. Это ҫынсем, рельеф студентсем Атилла. Вырӑнта эпир ҫакна лартса пӑхнӑ. Ну вот, унта вӗҫе ҫук. Тепӗр ҫула эпир Грузине каясшӑн, Арамази сӑртсене. Вӑл ӗнтӗ пирӗн эпоспа ҫыхӑннӑ. Вӑл эпоспа ҫыхӑннӑ, пӗлетӗр, Арамази сӑртӗпе юнашар пирӗн улӑп ҫӳренӗ. Вот шупталӑп ҫав Арамази сӑртӗнчен ӗнтӗ ӑна Асамат Тимрӗҫ йывӑр вӑхӑтра ӗнтӗ тӑшмансем ҫавӑрса вӑхӑтра пӗлӗт урлӑ кӗпер туса унта Атӑла ҫитме пулӑшать. Ну, ҫав пек легенда, Асамат кӗперӗ тетпӗр. Вот Грузине эпир халь шӑнкӑравларӑмӑр, пирӗн унта кунаксем тупӑнчӗҫ, эпир кӗтетпӗр теҫ, килӗр теҫ, нимте хӑрамалли ҫук унта. Вот ҫавӑнта эпӗ хамӑрӑн ҫак наци интеллигенцине пурне те хутшӑнма ыйтатӑп. Фузи Алтая. Пӗррене 4,5 ытла километр. Пӗррене 4,5 километр. Культура министрӗ малтан мӗнсе мухтать. Туварӑн вот пин ытла километр, пине ярым километртан кил, вот тут паттӑрсем те, чӑн-чӑн паттӑрсем те. Караман асӑмах зеркало тесе килтӗмӗр. Виҫӗ тӑватӑ кун, тӑватӑ ытла километр. Вот и камсем геройсем. Каран калать, парӑр командировочныйсем, командировочныйсем. Питӗ лартса паратпӑр, калап, пирӗн ҫук командировочный. Сире кам вара укҫа тенкӗ тӳлет? Кам та тӳлемест, мӗнле тӳлемест? Ӑҫта пуҫ? Хамӑр укҫа пуҫтаратпӑр, юпа лартрӑмӑр. Вот вара вӑл каларӗ, Олег Михайлович тет, сире Шупашкар варринче палӑк лартнӑ чухне мана чӗнсе илер, кунта пыра калаҫса параҫҫӗ Ну, ничего шӳтлесе. Эп ӑна ҫак ӗҫе пӗтӗмпех тавтапуҫ паллах ҫакӑн пек панӑшӑн, анчах та ҫамрӑк чухне тен кӗтнӗ те пуль, мӗн те пулсан ыррине каласса е пуль эп айӑплӑ хама ҫакӑн пекех ним те кӗтмелесе каламастӑп, анчах та эп кӗтме тахҫанах пӑрахнӑ мӗн те пулсан. Эп уншӑн мар. Эпӗ туятӑп ҫак ӗҫе кирлӗ ӗҫ вӑл. Халӑхшӑн кирлӗ ӗҫ вӑл пирӗншӗн тата ҫӳлтисем умӗнче кӑна яваплӑ туйни иккен вӑл кунта тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑват тата ирӗклӗх парать. Эсӗ нимрен те хӑрамастӑн, нимӗнре те ӗҫре тата унта тӗрлӗ халӑх ӗҫлет. Кам кӗвӗҫет, кам темӗскер унта темӗн кӑна калаҫмасть, темӗскер пачах урӑхла кунта туятӑн. Туям вӗсене валли ӗҫлетӗн, вӗсем сана ырлаҫ, а вӗсен ырланӑ килет, вӗсем яланах пулӑшса пыраҫ. 30 ҫул хушшинче мӗн те пулин пулмаллахчӗ ӗнтӗ пӑтӑрмах. Шаккаса калӑм-ха, ну халӗхе темле йывӑр самантсем пулнӑ. Мӗнле пурпӗрех уҫҫа парса ҫакӑн пек пулӑшса пырать. Вот. Самые такие преданные. Преданные, да, которые понимают, что чувашскую культуру поодиночке поднимать нельзя. Поэтому давайте, давайте вместе. Так что вместе и веселее, как Капица старший говорил, к науке нужно относиться весело. Поэтому, когда весело, это веселее и всегда получается. Так что, пусть радостно. Хальхи чӑвашсемпе хальхи пӑлхарсен хутшӑнӑвӗ хӑйне евӗрлӗ тинӗс хумӗ пек. Пӗрре ҫапла вӑйланать, кӑштӑ йӑшать. Эп астунӑ тӑрӑх пӗрремӗш вӑйлӑ хумӗ Петӗр Хусанкайпа Пӑлхарсен аслӑ ҫыравҫи Ангел Тодоров туслӑхӗ урлӑ пулнӑччӗ. Эп ун чухне студент, Петӗр Хусанкай пӑлхарсен хипӗнетчӗ, студентсем патне Пӑлхар ҫӗршывӗнчен килнӗ нумай-нумай ҫыравҫӑсем, искусство ҫыннисем пырса ҫӳретчӗҫ. Ҫав ман асӑмра тӑрса юлнӑ, хавхалантарнӑ Николай Пейков, ӑна эсӗр пӗлетӗр, вӑл Молдавири пӑлхар, пӑлхар чӗлхине питӗ лайӑх пӗлнӗ, кружок уҫрӗ. Шел, малтан пӗр 30-40 ҫын ҫырӑннӑччӗ, пӗр виҫӗ уйӑх ҫак кружок лайӑх ӗҫлерӗ те кайран саланса кайрӗ. Ҫапах та эпӗ пӗлсе юлтӑм, хавхалантӑм. Георгий Караславов пӑлхар писателӗн «Рассказы Садеца» кӗнекине ӑна вырӑсла кӑларман, пӑлхарларан тӳрех чӑвашла куҫартӑм. Вунӑ ҫул иртнӗ хыҫҫӑн Чӑваш кӗнеки издательстви ӑна пичетлесе кӑларчӗ. Халӗ ачасен шкул хыҫҫӑн вуламалли кӗнекисен шутӗнче ҫак кӗнеке. Уншӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Тепӗр хумӗ ҫак туслӑх хумӗ Порфирий Афанасьев урлӑ пулчӗ. Вӑл вӗренме кайнӑ та Мускава. Унта Пӑлхар ҫӗршывӗнчен, ун чухне ӗнтӗ Пӑлхарине Совет Союзӗн вунпиллӗкмӗш, вунулттӑмӗш республики тесех ҫапла хисеплетчӗҫ. Вӗренме пынӑ аслӑ парти курсӗсене пӑлхарсен сӑвӑҫи, чаплӑ сӑвӑҫи тесе калас килет, Красин Химирский. Курица не птица, Вот ун чухне вӑл паллашнӑ та Порфирий Афанасьевпа, вӑл чӑваш пулнине пӗлнӗ хыҫҫӑн каланӑ. Вара пирӗн тӑвансем ҫавӑнта сирӗн чӑвашсемпе ҫыхӑннӑ, питӗ чӑваш ҫӗршывне кайса курас тесе. Вара кунта килнӗ хыҫҫӑн тӗлпулусем пулчӗҫ, татах хавхаланса карӑмӑр, пӑлхар ҫыравҫисен сӑввисене куҫарма пуҫларӑмӑр. Ҫак Красин Химиски посол евчӗ пулнипе усӑ курса, унпа туслашса унӑн мӑшӑрӗн Наталья Химивскин, вӑл художница, ӳнерҫӗ, ӳкерчӗкӗсен куравне кунта ирттертӗмӗр. Праски Витти унта чӑваш писателӗсен ӗҫӗнчен те вӑйлӑрах тӑрӑшрӗ пӑлхарсен туслӑхӗ пирки. Вӑл ӳнерҫӗсен чӑваш уйрӑмӗн, Чӑвашри ӳнерҫисен ертӳҫиччӗ. Хӑй машинӑпа кайса картинисене илсе килсе Пӑлхар центрӗнче йӗркелерӗмӗр. Ҫапла эп ун чухне пукане театрӗнче ӗҫленӗ май хамӑн пьеса тӑрӑх лартнӑ спектакле Асанне юмахӗ, Ҫӑлтӑрлӑ ӗмӗт спектакльсене Мускавра Пӑлхар центрӗнче кӑтартрӑмӑр. Ҫавӑн пекех Болгарине ҫул уҫрӑмӑр. Унта пирӗн пукане театрӗ гастроле кайса килчӗ. Халь тепӗр виҫҫӗмӗш вӑйлӑ хумӗ вӑл ҫак пирӗн маттуртан та маттур Николай Кондрашкин хӑвачӗпе тата ӑна пулӑшса пыракан унӑн тусӗ Владимир Болгарский тӑрӑшнипе пулчӗ. Икӗ ҫул каялла Фанагоринче палӑк лартрӗҫӗсем. Ку палӑк пирки манӑн тата ҫакна калас килет. Олег Цыпленков илсе карӗ ҫамрӑксене. Эпӗ те виҫӗ-тӑватӑ хут ҫамрӑклантӑм. Хисеплӗ ҫамрӑк тесе, сан каймаллах тесе вӑл каларӗ тата унта ҫак чӑваш Акатуйӗ пулнипе, пӗтӗм тӗнчери чӑвашсем Балаклава хулине Крыма пухӑннипе те хавхалантӑм. Ҫак Олег Цыпленков йӗркелесе пынӑ ҫамрӑксен чун ҫӳревӗсене эп хам чунпа ҫамрӑк пулнипе, ҫулсем аслӑ пулнине пӑхмасӑрах нумай хутчен тухса ҫӳренӗ. Халь те хавхаланса тухса карӑм. Лартрӑмӑр, питӗ чаплӑ тӗлӗнсе каймалла палӑк пулчӗ. Тата тепӗр уйӑхран ман ҫав вырӑна каймалла пулчӗ. Йӑмӑк Альбина Юрату калать, эпир хамӑр машинӑсемпе ушкӑнпа каятпӑр. Аппа патне Анапӑна кайса курар-ха тесе питӗ те аван пулчӗ. Мӗншӗн тесен тепӗр ҫур ҫултан аппана ҫичӗ ҫул курманччӗ. Аппа леш тӗнчене куҫрӗ, курса юлтӑм. Ҫавӑн чухне Азов тинӗс хӗрринче те ҫӳретпӗр, Хура тинӗс хӗрринче. Аппа патӗнче пулнӑ хыҫҫӑн ҫула май йӑмӑка калатӑп. Кайса киле-ха пана тетӗр пулман, пулман. Унӑн мӑшӑрӗ, унӑн тӑванӗсем кайрӑмӑр, кайрӑмӑр, кӑтартрӑм, каласа патӑм. Ҫак палӑка кам лартнисене, мӗнле майпа ҫакӑнта питӗ чаплӑ пирӗн ҫӗршыв ӗлӗк Купрат хан ҫинчен, унӑн ывӑлӗсем ҫинчен, Аспарух ҫинчен, Кӑтра патша ҫинчен каласа патӑм. Шыва кӗтӗмӗр, кайран пӑхатӑп. ҫавӑнта пирӗн машина патӗнче тӑраҫҫӗ ҫамрӑксем. Шыва кӗнӗ, сире кӗтсе тӑратпӑр тет, чӑвашла калаҫать. 21-мӗш регион тесе куртӑмӑр та чӑвашсем-и тесе. Пире тӳрех палласа илчӗҫ, Альбинӑна та, мана та калаҫса карӑмӑр. Вара калаҫҫӗ, эпӗр ҫакӑнта Керчь ҫурутравӗ патӗнчи кӗпер патӗнче ӗҫлетпӗр. 170 чӑваш пирӗн, хӗрсем те пур, хӗрсем те пӗрле шыва кӗме пынӑ. Вӗсем шыва кӗмелли тумӗсене хальхинче улӑштарса тӑратчӗҫ. Вӗсем бухгалтерсенче ӗҫлеҫҫӗ, эпир вара строительсем. Шыва кӗме ҫакӑнта килетпӗр те, эпир тӗлӗнсе хытса карӑмӑр. Пӗрре ҫапла килнӗ чухне ҫул ҫине ялтӑр та ялтӑр, ялтӑр та ялтӑр ҫуталса тӑрать. Мӗскер ҫуталса тӑрать-ха тесе ҫаврӑнтӑмӑр та, пытӑмӑр та, ҫавӑнта палӑк. Палӑк ҫине халь бронзӑран тунӑ пек, ылтӑн пек вырнаҫтармалла. Вулатпӑр та, ҫакӑнта ҫиччӗмӗш ӗмӗрте чӑвашсен, пӑлхарсен тӗп хули пулнӑ тесе мӗн тери савӑнса карӑмӑр. Ҫитрӗмӗр те хамӑр юлташсене калатпӑр, строительсене пурте ушкӑнпа килсе ҫапла тӗлӗнтӗмӗр. Эпир кунта мӗн чул ӗҫленӗ пӗлмен те. Хамӑр ҫӗрсем ҫинче тахҫан-тахҫан пирӗн аслӑ Пӑлхар халӑхӗ пурӑннӑ вырӑнтах ӗҫленӗ иккен эпӗр теҫҫӗ, ӗҫлетпӗр халь теҫҫӗ. Ҫав пире мӗнле вӑй кӗртсе ячӗ, калама ҫук эпӗр чунпа чӗрепе хавхаланса кайрӑмӑр. Камсем лартнӑ-ши ҫаксене тесе питӗ тӗлӗнтӗмӗр теҫ. Эп халь унта пулнӑ та, эп халь кунсерен ҫак палӑка мӗнле лартнине вара питӗ тӗплӗн чӑвашсен историне йӑлт каласа патӑм. Мӗнле майпа ҫакӑнта Николай Кондрашкинпа Олег Цыпленков, Владимир Болгарский тӑрӑшнипе чӑваш ҫамрӑкӗсем, ҫамрӑкӗсемпе пӗрле эпир те ваттисем килсе чӑваш йӑлисене аслӑ пирӗн леш тӗнчене куҫнӑ ваттисене сума суса чӳк тунисене тата аслӑ аннелӗх, аслӑ аттелӗх йӑлипе питӗ нумай хам ачаллӑ пулнине Олег Цыпленков те питӗ нумай Ачаллӑ атте пулса тӑчӗ. Пысӑк атте. Пысӑк атте, эпӗ те пысӑк анне. Ман пек пуянни нумай-нумай ачалли тек ҫук та пуль тесе ҫапла шӳтле-шӳтле пӗтӗмпе каласа патӑм. Вара вӗсем куҫҫульпе ҫапла савӑнчӗҫ. Пӗрле чӑваш юрри юрларӑмӑр. Асран кайми аки сухине вара килнӗ килмен Олега салам кала терӗҫ. Эп Ҫитрӗм кӑна, Олег манпа та шӑнкӑравлать. Вӑл шӑнкӑравларӗ, саламне каларӑм, вот паҫӑр каларӗ, ҫӳлте турӑ тесе. Унпа калаҫса пӗтертӗм кӑна, Николай Кондрашкин шӑнкӑравлать. Ӑна каласа патӑм, ҫапла-ҫапла, пӗтӗм чӑваш, ҫавӑнта ҫӳрекен чӑвашсем савӑннӑ тесе. Вот ҫавӑн пек чӑнах та вӑл пӗрле тухса ҫӳрени чуна пуянлатать. Эпӗ хавхаланса вӑрӑм сӑвӑ ҫыртӑм. Ҫав сӑвӑ тӑрӑх пирӗн юратнӑ юрӑҫӑ Барт, вӑл хӑй те сӑвӑсем те ҫырать, артист, киносем те ӳкерет. Олег Самана клип та тунӑ, илсе пырса кӑтартрӗ. 10,000 ытла ҫын курнӑ иккен. Вот ӗҫлени вӑл, халӑхшӑн ӗҫлени нихҫан та ҫӗре ӳкмест. Калаҫҫӗ, ҫын куҫҫулӗ ҫӗре ӳкмест теҫҫӗ. Ҫынна хурлантаракансен яланах хӑйне евӗрлӗ мӑшкӑл ҫӳлтен килет. А ҫынна ырӑ тӑвакансем, халӑхшӑн тӑрӑшакансем, вӗсем пурпӗрех Турӑ ячӗпе халӑхра та ырӑ ят илеҫҫӗ тата укҫи енчен те Турри пулӑшса пырать, майӗсем те уҫӑлса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян ҫакӑнта килме май пулнӑшӑн мана чӗннӗшӗн йӗркелекенсене питӗ пысӑк тав. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ ятпа «Замолвить слово о Котраге» кӗнекене Николай Кондрашкин парнелерӗ. Паян хӑйне евӗрлӗ ҫӑву, презентаци ку кӗнекене паянах ларса йӑлт вуласа тухап. Манра 10 кӗнеке ытла Николай Кондрашкин кӑларнӑ кӗнекесем. Вӗсем манпа пӗрле ӗҫре. Эпӗ вӗсене кашни кун тенӗ пек ҫапла тыта-тыта пӑхап. Ман пата питӗ нумай ҫынсем, кӗнеке юратакансем, чӑваш историне юратакансем пырса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене ҫак кӗнекесене вулаттаратӑп, вула-вула паратӑп, кӑтартатӑп. Эс мана парнеленӗ кӗнеке те чӑваш ваттисем ҫинчен ҫырни ҫакӑн кулӑмӑш кӗнеке ман ӗҫ сӗтелӗ ҫинчех выртать. Тата нумай кӗнеке кӑлармалла пултӑр. Чӑвашсем пирки эсӗ маттурсем тӑрӑшнипе эп те пултарнӑ таран тӑрӑшатӑп. Чӑваш тӗнчи пирки пӗтӗм тӗнче пӗле пуҫларӗ. Чыс та мухтав сире. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Питӗ тӗлӗнсе кайрӑм. Питӗ ӗҫчен, тӑрӑшакан, питӗ пахалар вӑйлӑ скульптор. Кам кӑна та ҫук. Ну, фильм ҫинче Олег Самана веҫех кӗртрӗ. Заочно паллашмалла. И ман шухӑш ҫав палӑксене, ҫав палӑксене нумай пайӗшне вот, онда Евгений Ужанский ман сосед ялта ҫуралнӑ вӑл. Чӑваш чӗлхи пуҫласа яраканни. Мана чулайра лартса лайӑх пулмалла. Эй, вот Кубаратпа Котарага тоже чӑваш кирлӗ ҫӳлти хуҫасам васкамаҫҫӗ. Эп унта ятлаҫҫӗ пуҫлах, майже интервью пӑхрӗҫ, наверное. Мана питӗ-питӗ шел. Ҫавӑн пек паллӑ палӑксем халӑх патне ҫитейменни. Питӗ-питӗ. Унта картише тултарса тӑршшӗпе Юра, правильно калать. С чего надо начинать? Илбек Иван Вазовӑн «Под гнетом» Пусмӑрта романне чӑвашла куҫарнӑ. Она пӗлмен. Вообще интересно. Потому что, ну, маешь, почему Ильбек? Кам был? Ильбек Лазов романне Ну, я в основном калап, он автор романа «Черный хлеб». Так чем мы знаем? Юлташсем, ҫав палӑксене пулӑшӑр, пожалуйста, Николай Григорьевич чӑваш халӑхшӑн вӗсене каждый палӑк пирӗн вырӑн пулмалла. Шупашкарта та пулмалла, Хӗвелтухӑҫра та пулмалла, тата ытти ҫӗрте те. Пӗрне лартар-ха, эртелпе хунса пӗрне. Имен. Там Рожанский, ты занимаешься, я верю, ты пробьешь его. Вот Кубрат уже второй год стоит у меня во дворе. Мне надо что-то вытеснять, ну что-то надо забрать, там рождаются другие образы. Место у меня мало. Ҫулсем ҫитерчӗ Булгара, тӗлӗнсе карӑм, мӗнле тутарсам хӑватлӑ ӗҫлентернӗ виҫел пулманччӗ. Олег фильм Да, по стопам великих предков. Нумай калаҫмаҫҫӗ, тутарсам питӗ чаплӑ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Шайми кӑтартса пынипе питӗ маттур. Тутарсам шантарнӑ, палӑк пӗлтӗр вӗсем тума пӗр тесе. Чӑвашсем не могут Магизм та калармалла Булгарта. А то Мадуровӑн юпи вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Тата тепӗр палӑк пулсассӑн вӑл сирӗн ӗҫӗ питӗ сумлӑ пулмалла. Ну, мӗн калас, ҫак кӗнеке пирки савӑнатӑп. Эпӗ Николай Кондратьев эпохи вӑхӑтӗнче пурӑннӑшӑн. Вот мӗн вӑл кӗнеке? Ҫӳхе пулсассӑн та, вот тепӗр 50-60 ҫӗр ҫултан эпир кайсассӑн ҫак кӗнекепе пӗлеҫҫӗ, мӗнле саманара пурӑннӑ. Егоров Николай Иванович, надо подарить турбин. И питӗ пархатарлӑ ӗҫ тӑваттӑр. Вот мӗнле калас-ке, ӗҫе тытӑнать, туса пӗтерет. Мӗн калас, юлашки пул, летчиксем калаҫ, крайне пултӑр. Татах чӑваш халӑхшӑн, пӑлхар халӑхшӑн, чӑваш нумай ырӑсем тумалла пултӑр. Тата пуҫ, самбайпа юлташлӑ и мална ырӑсем тӑвасси. И фильм командовайлы, куда пурте килмен паян. Игорь юлташлӑ самба именно по этим проектам, понимаете? Потому что ты тоже такой же больной болеешь. Потому что вот так делать. Мӗнле чаплӑ палӑк лартса килтӗмӗр мӗнле.